Ci ngenah di Bintang Luar. Mai ci ngenah. Mai. Kan. Kan. Ngenah, ngenah ci di berita di koran ngenah ci. Koran cang ngenah. Oh. Berarti jelema top. Jelema top. Asal ada ngenah di koran, televisi, atau ijo-ijo. Lewat TV, jelema top. Jelema top, jelema terkenal. Yén cara di Jakarta artis gitu. Artis. Yén cara di Bali dini selebritis. Selebrek. Selebritis. Mai lo. Oke, munyi nih. Tolih, tolih, tolih nih. Tolih, tolih, tolih. Tolih. Sing notang. Sing ngaé-ngaé sing not. Sing not dulu. Nah, sekarang sing not orang not. Nah, petesan ki. Petesan engkén maksud sini. Sing aku orang sing not. Mula sing not. Baru berita. Nah, ini kudu nih. Sing notang, sing not, sing. Oh, sing not apa kata? Sing nemu orang terus terang lagu sing not. Aku urus apa? Nah, aku sih sing nyak paksa-paksa no gitu. Ama sing ngenot, ya sing ngenot. Ama ngenot, ngenot. Udah repot-repot, itu cepok. Enggak. Ini sing not ci. Sing. Né not ci. Not. Ya né not ci né. Sing. To not ci to. Not. Engkén to. Nak bajang to. Ah. Dua punya kéné luung matan ci né. Cang dua kan not cang. Pipis kena bajang kan. Oh, mata milin ada né to. Sing cara matan ci né makejang not ci. Gelah pisago not cai. Sing mata normal ada né to. Engkén, engkén munyi engkén. Beritané, beritané bingung malu. Nah, baca cang ning ngomong. Nah. Telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. Wih. Wih. Emang bangga to. Ini ané merkosa nyén. Bingung malu. Seorang dagang biu. Oh, sing ngelak kena to ané merkosa to. Bingung munyi timbal ci pete kan. Umur 95 tahun merkosa. Asam uratnya kumat. Wah, senawa. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman dari Bangli bernama Dolar. Ngomong ki. Ngomong kéngkén yo. Neng ki ngéngén maca to belas to. Ngaé-ngaé, yén cang dengan kenyataan ngomong né. Apa bin ada di media cetak? Bingung malu. Kalau Dolar tidak menyerahkan diri kepada polisi, Dolar itu jadi buron. To, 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 to. Bingung gitu. Jadi buron, jadi buron. Serang iban ci né ke polisi. Mata kan jelek-jelek kéné. Jadi apa? Buron. Lék-lék kedék, orang lék-lék kedék. Orang timbal seken kedék. Yén né nak sebat, koncang kedék né ngomong munyin cai né. Berarti sing bisa memunyi ci. Sing jadi buron. Man. Kalau Dolar itu tidak menyerahkan diri kepada kepolisian, Dolar itu menjadi buronan. Ya buron, kambing apa, Cak? Zaman jani dia ulah ngomong. Mara bungut sing kena pajak. Ngomong pelih ngomong dihukum. Hukum tidak pandang bulu. Nggih, nggih. Biar mau bulu, biar sing kasar pelih hukum. Macam-macam di gumi jani. Oto sing ilukan layatan petulang. Men kéngkén to kenyataanné to, beberitané ada kéto. Kenyataanné gini ada. Kéngkén. Saya nak terus terang, terus terang deh. Nah, terus terang kan. Cang ngoyong di Tegalé. Kau dagang biu. Betul. Gini yang ngomong. Payan, payan, kéngkén, kata tuan. Payu ada biu, biu né payan, payu. Yén payu bahan aké tiang, bahan cang ya. Nyén. Dagang biu né. Apa bang cai? Biu. Biun nyéné. Biun cangé. Cang nak ngerti kén munyi, cang. Yén bener né ngomong dagang biu sing kéto memunyi. Kéngkén bener ngomong dagang biu. Payan, payan. Kéngkén. Payu ada biu né payan, payu. Yén payu bahan aké tiang biu né. Tiang kar meli gitu. Oh, gitu. Tuh omong pas. Meneh, San. Né yo yang bahan cang. Ya cang sing. Mara ngomong bahan aké tiang bosot ke ketang. Ah, goyang kan. Cai sing ngerti kén munyi, sing ngerti bahasa, ci. Maka perlu rajin berbahasa. Ya, ci nuga cang. Sing ngerti kén munyi, sing ngerti bahasa, bahasa apa maksud ciné? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ah. Di sekolah aji sia zaman. Meh. Aji sia. Bahasa Indonesia. Murid paling tua ke cang. Aji sia zaman matematika aji telu. Ah. Nah, ketes aja. Yén ci sing percaya ngukur cang man aji sia paling tua kok tes kok. Nah. Jani cang matakon bahasa Bali apa bahasa Indonesia? Nah. Cang I Ketut. Nyén? I Ketut. Nah. Ci Wayan. Nah. Yan, Yan. Engkén, Tut? Yan peningalan. Mata, Tut. Mimih. Anak murid paling tua ke, konden makelepan. Guru nerang bo sangsot ke guru. Yén ada murid cara cang ajak doang asuh, pulas guru ngajin. Wah, kéné murid. Nah, dumin cang. Yan, Yan. Engkén, Tut? Yan peningal. Mata, Tut. Dua kéné. Yan cunguh. Idung, Tut. Yan kopéng. Telinga, Tut. Dumin. Yan peningalan. Mata, Tut. Yan cunguh. Idung, Tut. Yan kopéng. Telinga, Tut. Oh, engkén maksud ciné? Ci ngomong jorok di pura. Jorok. Men ja ada bahasa telinga, Tut. Men ci madan I Ketut koné. Kese orangnya ada gini ci nuntut. Nah, ganti, ganti cang adan cang. Nyén? I Nengah adan cang. Nah. Ini sing bener masih banyak nasi ini. Yan, Yan. Engkén, Ngah? Yan peningalan. Mata, Ngah. Yan cunguh. Idung, Ngah. Yan kopéng. Telinga, Ngah. Jak telinga, Tut, telinga, Ngah, banyak ban cai. Otak ini nih, mula jorok kan. Jorok nyén, makada jorok. Cai. Cang jorok. Au. Mabadéng to. Kéngkén? Cai bener jorok. Cang mamunyiang. Yén saja jorok kopéngé undang ping telu makada adan kan. Lénan kén kopéng takon, yén boong takon, yén bais takon. Ci dua déng ngumpat-ngumpat banyak jorok mamunyi di sukut paku. Makada cang paling jorok kok ya kan. Nah. Yan tiang. Saya. Sugih. Kaya. Céléng. Babi. Meragang ini. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Oh, pas. Murid cang asal ngomong harus pas. Duweg mula, Ci. Dumin, dumin. Tiang. Saya. Sugih. Kaya. Céléng. Babi. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Oh, pas. Kéngkén gedé kéngkén to, Ci, to. Men ci sing ngerti né. Ulian dua kotak ciné, waduh. Dumin. Dumin. Tiang. Saya. Sugih. Kaya. Céléng. Babi. Tiang sugih céléng. Saya kaya babi. Apa? Pas, boy. Kan pas to. Duneng. Pas, bo, kéngkén. Sing mengerti, cang. Amun to orang kelep aja mengerti. Cang orang ki cara céléng. Para cang menak-menak ada sing ngerti. Nah, jani cai kertas cang, Pok. Pang taén guruné metes. Bato bahasa Indonesia apa bahasa Bali ini di mana? Oke, pidato nih. Selamat malam. Rahajeng wengi. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Aji-aji kalih biang-biang. Adik-adik semuanya. Alit-alit sareng sami. Nenek-nenek yang saya cintai. Dadong-dadong sané demen. Nah. Ya.